Kembali lagi ke channel Joy Pangestu. Saya akan membongkar laptop HP G245 Gen 10. Ini bautnya hanya ada 4 ya, 1, 2, 3, 4. Yang sebelumnya itu di bawah ini ada bautnya, tapi tipe ini G245 Gen 10 ini tidak ada. Ini kita akan membongkar ya. Cara membongkarnya dengan alat yang sederhana, simpel sekali ini. Oke, ini bongkar sudah selesai ya. Tipe ini bawahnya SSD NVMe 2280. Dan untuk slot memorinya di bawah motherboard. Jadi untuk upgrade memori untuk membongkarnya agak lama ya. Jadi kita hanya tutorial membongkar saja. Jadi semoga bermanfaat buat teman-teman yang ingin mengupgrade SSD atau memori tipe HP Gen 245 Gen 10. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di komen, like, dan subscribe gratis. Terima kasih. Dada apa dada kekeret iklannya? Iklan